Tabii efendim. Şimdi yarışmamız 2 dakika olur. Horozu çeviriyorum. Bir dönecek böyle ondan sonra süre başlıyor. Bakın bak. Hani çevireyim mi güzel? Orada çevireyim. Evet, horoz bekliyor. Evet. Yarışmayı başlamaydı ben. Horoz dönüyor. Horozum. Güzel horozum. Gıdak dedi ve başladı horoz. Sen benim her şeysin sen. Her şeysin sen. Sen benim her şeyim. Her şeysin sen benim. Seni yerim ben. Yerim seni ben. Sen benim her şeysin abi. Öpüşüm. Yerim seni ben. Canım oğlum sen. Canım oğlum. Evet şimdi buraya. Canım oğlum. Önce yapıştırıyorsunuz, batırıyorsunuz buraya. Canım oğlum. Biricik oğlum. Kızını öpüyorsun. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Sağ taraftan ver yana. Sol Canımsın sen. Canım oğlum. Bebeğim. daha hızlı. Çınar. Allah Allah. Allah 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 Allah. Niye panik yapıyorsunuz? Yapmayın. Ama küfür 2 dakikada yetiştirir. Yapmayın. Çınar. Bana bak. Çınar. Allah Allah Allah. Canım oğlum benim canım. Canımsın sen benim. Ay aşkımsın sen benim ya. Ay benim bebeğimsin sen ya. Devam ediyoruz. Evet, bir tarafını paneleyelim. Canım oğlum benim. En fazla sayıda hazırlayan yarışmamızın birincisi oluyor. 4. Meryem Hanım. 4. Hangi? Evet. Son saniyeler. Ama bir tane bu İyi bakın. Bitirin. bir tane önden başlamış. Allah Allah Allah. Tamam o zaman. Allah Allah. Bir dakika efendim. Değil mi? Pepe'nin yanında bir... Ondan sonra sayalım. Canım oğlum benim. Bir tane vardı ya. Evet, Ben ondan bunu şey- sonra başladım. Ama o Onu zaten buna biz Çınar. gideceğiz buradan. Pınar Hanım'ın. Canım oğlum benim. Efendim, süre- Canım oğlum benim. Devam edeceğiz, durmak yok. ama Devam edelim. Öpüşüm öpüşüm. Öpüşüm öpüşüm. Hediye sıramız kapıya yanaştırın. Çınar. Bunları kaldırıyorum. Tamam mı? Penaltılara falan kalmaz. İlk 90. Geldi geldi. Tak tak. Geldi geldi. Geliyor. Gel. 3 tane de seviye. Hapşım. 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 Devam edelim. daha fazla yayın yapalım. Allah. Demeyeceğim çünkü Ne oldu? Çınar. ya bir şey desem. Çınar. Bir şey rüyam gerçek oldu galiba. Çınar. Ben rüyamda kaza yapmıştım ama araçla yapmıştım ama kamerayla yaptık burada. Olsun. Hiç olmazsa Allah korudu. Ali. Tamam. Güzel kardeşim. Türkiye'de ve dünyada bir ilk gerçekleşiyor. Şu anda aşçısının kamerasıyla Semen kamerim var. Canım. Bir şey gibi oldu biliyorsunuz. Çınar. Daha önce gelen konuklarımızda duygusal bir ay yaşanmıştı da ben omzuna kafamı koyup ağladıktan sonra yapma Ali. Çınar. Yapma. Tamam. Çınar. Allah. Biliyorum. Ali bunu.
Yakışıklı ol, gel bakalım. Gel. Sen gel bakalım. Aman yarabbim. Şimdi ismin ne senin yakışıklı, gel bakalım ya. Efendim? Bu tarafa gel bakalım. Ayşe bak, kaç yaşındasın sen? Hadi yeter çok.